Harpik khiladi, harpik, harpik. Bwthalairok bwthalai tongo. Nukhungo no kwbang hari gari. Aro no. Sohoro bisi hamana ko. Tusugo hor kahai tongkho. Naigare, naigare, to tongkho. Khe tamhinani, mane, uanama singsa ba dukhojonok kok. Tini chini kaisa meeting tongo, chini City Hall nogo. Chini meeting cholino tongo. Emon somoi hotat chani rok phone phai sok paikha je chini Temri khamo nok khamwi tongkha hinwi. Hingkai meeting no a jaga no yakarwi loi logi no phai sok paikha. Phai sok pai nukha je hor burum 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 chunglai tongo. Hingkai baksa baksa hor bwthalai tongo. Hingkai fire service no to phone khlaijak. Hingkai fire service phainani kisa lekha lermani bo karon tongo. Hingkai chini mo bai Khowai ni phai sok painani prai amo hai 18 kilometer wngo Khowai bai tabuk je nok khamani jaga. Hingkai fire service phaite phaite hingkai almost nukha na ani ukologo nok khamwi si paikha. Tebo chwng jotto pal khe miliwi try khaikha je kono mote da mo nok to khamkha khamkha tei kaisa nok no banchire da narwk mano hinwi pal pal khe twi khoklaiwi kono mote fire service phai sini swkang mo nok no chwng kono mote khai chwng narwkha. Hingkai belai khai to khaima sijak bahai khe hor nangkha tabuk sai maya kho hothatsa salo. Hingkai bongni nokni manwi khunwi, boni bason botro, rangchak richak joto bini documents se arambo khaiwi joto no nogo no. Hingkai tabuk to kun phan marok liya, kun phan marok liya mane kutta phan marok liya. Suchi kongsa ba khutong tungsa phano emon obosta marok liya. Hingkai chini fire brigade phaikha, tabuk chini thanani borok phaikha, tabuk ang tahsildar no ringkha, tahsildar verification khlaiwi. Dati dati jesuk mansak bongno bongni compensation nok khamani hoite bongni furniture damage wngmani hoite joto kisu everything jeswk phano ekdom dogoi khai rwnani bagwi ang nije bo chaitoknai, aboni logi logi ang personal bo bongni nukhungno chubanai. Tabuk nok khamwi thangkha, abono teisa tini saljani bisingo pasa khe songchai rimaya, koyekdini bisingo khwna ba sonini bisingo bongno tongnani jaga bongno nokni no swbaiya kwi tei kubun jaga abo to tong tongnani amo hai subida khlai rinai. Abo to belai khe kharma sijak yango toi bono bon nukhungo chalok tongo. Khoroksa bini iko, bwsai bo, bwsai bo. Bochor aro khiwo, aro ni chawo tini, tini akha bikha o, o mama tini jodi nok bisingo tongkha kai, akha bikha bono nor maya, bo tini akha bikha mwtai si sai thangamo. Belai kharma sijak, hingke to palani rukurok bo kaham khe chuba laikha, jotono pala mole khai hor bwthar laikha, twi sal laikha. Aboni bagwino chwng kuno mote mo nok to khamka khamka, haiphano mo tei baki nokno chwng kuno mote bansi narwk mano. Tabuk ani torof theke ang joto mansak ang chubanai, plus aboni logi TTADC plus tei state government ni hoite tamo tamo mohai rokni bagwi chini disaster management rokni bagwi tamo tamo facility tong ba features tong, aborok facility rok naiwi ang dakti dakti no SDM, DM o laisuwi bongni o jagani samungno ang baithang khlaiwi rinai.